Иртнӗ ҫул налук службин Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе тӗрлӗ шайри хыснана 53 миллиард ытла тенкӗлӗх тултарнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 8% ытларах. Управленин ӗҫ-хӗлӗпе Марина Петрова ертӳҫӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаева паллаштарчӗ. Налук ӗҫченӗсем пур енӗпе те кӑтартусене лайӑхлатнӑ. Ытти нумай регионпа танлаштарсан республикӑра хырҫӑ тӳлесси лайӑх пурнӑҫланать. Парӑмҫӑсем пур. Вӗсемпе те лайӑх ӗҫлени курӑнать. Пӗлтӗр налук парӑмне вӑхӑтра тӳлеменшӗн хуракан штрафа тата ыттине те малтанхи ҫулхинчен 881 миллион тенкӗ ытларах патшалӑха тавӑрнӑ.